الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mga urip wallahu subhanahu wa ta'ala, pagpakaran din na gyan ka iya kapagudas pamana gyan ka iya ulan-ulan babarakatan ulan-ulan kaprida wallahu ta'ala si ko mga urip niyan ulan-ulan na mapapada naman na gyan ko tuwa malaalimu makapupun si ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Ulan-ulan pa na tanturun ko malaa katatarima wallahu subhanahu wa ta'ala si ku mga amal o mga urip niyan, mga urip Allah. Hindi sabab mga urip Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na sumu'min na unaan panood da kapakaudas o di na da panagkapupo sa gyan kaya Ramadan na kailangan na malu di mapamagilayan o mu'min na gyan kutuwa ginawa niyan. Ino sa kanyan, kapag sa kanyan sa gyan kutuwa mga tawa miya maguntong sa gyan kaya kaya pakataling umon o Ramadan anta akadi mangkorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Kagiya amay ko so manusia na dinyan na ng kaimbulungan, dinyan na ng kaiktiyaran, na babid makambauman sa alungan na mori. Sabab sa daniyan kaparuli ako mga alaabalas, mga urip Allah, nagurila Allah subhanahu wa ta'ala, mapapadalam sa gyan kaya ulan-ulan Ramadan. Mga urip Allah, adna mi aluyo wagamatan wa agama Islam mga syai'a kasabapan sa kabaluya pangalang sa kaprilai wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga urip niyan. O di na kebali panapangalang sa kapaterima Allah ta'ala ko pangni. Nagu kapagay panap kebali ya pangalang sa katerima Allah subhanahu wa ta'ala ko amal maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Gingaya mga syai na kailangan na kapag iktiyaran no mu'min o di na may lida so mu'min so ginawa niyan may pantag sa giyang kaiya mga syai mga urip Allah kaamay ko kuan na di miya patsagyan ko tuwa mga tawa pagkaparulis sa malabalas o di na pray an Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya ulan-ulan Ramadan may sabab po sa daniyang kapananggid ay sa giyang kaiya mga syai pagkabaluya pangalang mga urip Allah. Sa pagani mga urip Allah subhanahu wa ta'ala pagkabaluya pangalang si kurila wallah uri na pagkabaluya pangalang ko kapterima wallahu ta'ala ko pangni uri na kapterima wallahu subhanahu wa ta'ala si ko amal na giyang ko tuwa kapan ako to mga urip Allah asuata ko sala ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala kasimba ako sala ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bitaru Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mata-mata naswallah na diniyan ni prila agyan ko tuwa kipupena ko tunun. Na iprila yan so salakaw sa nadusa si kutawa kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Miyalip no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswati yan so kapalalalim na telo. Kapalalalim di ipenderay nun wallah kapakapikita saan yan. So mga tao. Ikadua na kapalalalim di iprila wallah. Ay ikatlo na kapalalalim iprila wallah subhanahu wa ta'ala. Yung kutub man na kapalalalim di iprila wallah nagiutuso kapan ako tumaurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiyang kutub man na kapalalalim iprila wallah
na giutos so kapilalima o oripan sa giyang kutuwa dinian kapung galabuka urina diyan kitunain ko kabenaran wallah subhanahu wa ta'ala ang mga simba mga orip wallah mana giutos so kadustaan o oripan kung dulu na niran au sukad na niyan mga orip wallah yang kutub man na kapalalalim din ni penderay nun wallah apakah pembedaan niyan nagiutos so di kapakapalalalim o mga oripan mga orip wallah kasabenar sa alungan amori na maka pembedalaruun maka pembedalaruun so mga oripan mga orip wallah ay kadua mga orip wallah subhanahu wa ta'ala pagkabaluya pangalang sa giyang kutuari la wallah uli na kapiterima ako pangani naguamal mga orip wallah na giyang kutuwa kapag kaaduno semok uli na samok kung dulo na ano muslim magusto pagarin yan miyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigyan na matanas wallah subhanahu wa ta'ala na perilaan yan sulangwa na uri paniyan adiran ni pena kutus wallah subhanahu wa ta'ala si iku uman gawi isnin agu khamis inuntabu atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o tawa adna mapapadal ma simuk udina samukun dulu na niya nagusun dulu na ano pagarin yan kapaterun wallah subhanahu wa ta'ala si kung mga malaikat yan natigyan na anziru hadaini hatta yastaliha diniu dun pagkabuta agyang kana na dua sa tama na tigin sa makang ginaway siran o di na maayos siran mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala makapagayo sa siran mayalipan mga orip Allah sa pada hadith ay gira ko natigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akyalo ka ng Sha'ban narilaan yan sulang wa na oripan yan adiran ipena kutos wallah inun tabu sa giyang kutuwa tawa mapapadalom ko dulu na niya nagusun dulu na ano pagarin yan agyang kutu asamuk sa taman na tigu Rasulullah sa makapagayo sa siran mga orip Allahu subhanahu wa ta'ala ay katlo mga orip Allah pagkabalo ya pangalang sa giyang kutu arila wallah uli nakapterima ako pangni uli nakapterima ako amal nagyang kutuwa kapakakan sa haram kasemburiu manusia kubadanian uli na kapapagintaw niyan sa haram mga orip Allah subhanahu wa ta'ala pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inaluin niya nagyang kutuwa mama di malaya-layaga makukuro tabukian mapapanuskan niya na bayanak askan yan na tatap na yan sukad na yan Rabbul Alamin na ipupuro yan ang bel aliman yan mga orip Allah panggiros ka na ya Allah ya Allah ya Allah ayam ana na pumang nisik wallah uli na panggiros ka na hey kadnang ko mga orip Allah subhanahu wa ta'ala ugida tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya pakniyan na haram makapupun sa haram aya inom niyan na haram aya ditar niyan na haram aya mini pagparun na haram na andaman niya atigu Rasulullah katerima sa giyang kutuwa panginian mangurip Allahu subhanahu wa ta'ala ay kapat mangurip Allah kabalo ya pangalang sa giyang kutuwa rila wallah o di na kapterima wallahu ta'ala ko pangni uli na amal mga orip Allah na yang kutuwa kaprayaga di kipangandagan ko kadustaan mga orip Allah tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun mata na tigu Rasulullah sulang wa na umatakan na pagkamaapan
udina pagkapasensyaan, udina pagkarilaan mga orip Allah. Enon tabusi ko mga tawa diran di pangan dagagyang ko tuwa kadustaan niran. Udina prayag niran mga orip Allah, udina diran di pangangarigagyan ko tuwa duseran mga orip Allah. Menyali Rasulullah, padinatigyan sa kipengarigan, kipengandagan sa giyang ko tuwa kadustaan. Nagyang ko tuwa tigyan na kapakang galabag o manusia sa kadustaan si iko kagagawi. Askan yan na sasapangan wa Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko tuwa kadustaan yan. Uriyan yan na diniyan diteroon si iko padataw uli na pagarin yan o kaya pitaanon penggirawa hay pulan sa benar pinggalubog akong kagiugagawi agi ay isinaya amal uli na galubog akadustaan. Sa benar ti Rasulullah aki apitaan sa kanyan na sasapangan wa Allah subhanahu wa ta'ala agi ang kutuwa pa awing yan uli na kadustaan yan na pesawaan yan agi ang kutuwa kasasapangiron wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya man nagi ang kutuwa mga tao adiran di ipangangari gagyang kutuwa kadustaan niran sa adiran ikimamala mga orip Allah napkabalo yuto sa pangalang sa kapwil ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Batabula boron mga orip Allah subhanahu wa ta'ala so mga tawa ay din na kakikilala akiran nagyang kutuwa marata agalubikiran uli na kadustaan niran. Lagi digira ko na ad na mga tao ipangingisya ka agyang kutuwa ngaran yan na diskan yan makikilala sa agyang kutuwa ngaran yan kaaya kay kilalaon na agyang kutuwa kadustaan. Lagi-daging kutuwa ibaratukuan na panggirautan wa kilala niyo si Zaid uli na si Pulan natigira na tigo mga tawa di may katawan na amay kutiron wagira na so giraw man ibarat na di mamagay sa 5-6 uli na so lumyalim ko manusia agiraw man uli na so kumina ko lupa agiraw man na mahagiraw so mga tawa away kilalami ilaman ito mga orip Allah kaad na mga tawa aya kakikilala kiran na iyang kutuwa mga kadustaan niran nagyang kutuwa sino ito mga tawa na uliran ito taubat as ikwa Allah napkabalo ito sa pangalang sa kaprila ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginanapat ni manasya mga orip Allah na kailangan nakapananggila na manusia. Sa giyan kaya dapat na kaudas agyan kay Ramadan. Kaamay ko din yan kapananggilaan mga orip Allah na kapakaya may po sa giyan kay Ramadan na das kanyan mapadsi ko mga tawa kaya rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa benarami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadya tawa kapamuasaan yan so Ramadan uli na kapanambayangan yan so Ramadan uli na kapanambayangan yan so Lailatul Qadr sanggudalan sa paratiya nagu singanin ko badas wallah na eri launa giyang kutuwa miyang anudusan yan mga orip Allah subhanahu wa ta'ala na giyang ka na hadith mga orip Allah na aya kakaparaw tanusan na gulalan sa giyang kutuwa kapananggilay tanu ko mga syai'ab kabaluya pangalang sa giyang kutuwa rila wallahu subhanahu wa ta'ala taufikan tan wallah sabilan tanun yan pantanun yan si ko mga tawa kaya pamuasaan ni nagyang kay Ramadan kaya panambayangan yan nagu mabatan pang kumya kapanambayan ko kay Lailatul Qadr mga tawa belasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mala nagu perilaan yan nagu pakamaradigaan yan si kunarakam aurif Allahu subhanahu wa ta'ala.